Excellency, the solution is here. Ị na-ekpochasị Anambra, ya gazie elu gị, sir. Ya gazie. Ịma na anyị nọ wee sị na ha amarọ ka isi kwado. Ya gazie, sir. Thank you. God Hello, my people. How una dey? I hope say una dey well, well o. Okay, my people, una don hear am for the beginning. Ma knack una the tori wey carry me come. And I wan say a very big thank you to my new subscribers and my old subscribers. If you know say you never subscribe, abeg make you support your girl by hitting the red button. Subscribe na free of charge, you no go pay anything. And on your notification bell o, so I enter wey I post video, na you go be the first to know and come watch. Okay o. So, Yul Edochie, na we see him come post this video where him come dey talk say him and Soludo, the governor of Anambra State, bin enter same flight together. Na so two of them come land. According to the thing wey him write, him say two of them enter same flight. Na so they discuss, say him tell am say make him dey do well for the thing wey him dey do for Nollywood, say him dey thank the man, say thanks for your encouragement wey him dey give am, say the man sef say him like him video and him favourite for him video, him movies wey him don do na The Billionaires. Him come talk say him like the slogan there where Yul dey talk say unu amarọ ka m si wee kwado. That part wey ma explain for people wey no be Igbo, him dey talk say una no know how I gallant come, as in una no know how I prepare myself come. Ehen, that kind thing. So come dey tell some governor say, ah, make him well done o for the thing wey him dey do for Anambra State, you know. Ha. But this one no be the matter o, this one no be the problem. Where the problem come dey now na be the online in-laws. Na so online in-laws come turn this whole thing now up and down. They just carry the whole thing, raise the leg up, the head come dey ground. Na so they begin dey shout say Governor Soludo snub Yul Edochie, say as him dey touch am like this, say him wan comot, say him dey tell am say, abeg, abeg o, no dey disturb me, I no wan see you with me. E no get wetin dem dey write for this life wey dem dey call person, wey dem dey tell person, wey dem no tell Yul Edochie for this kind video, wey just this small video. Both of them, they don talk plenty, plenty na. This one na for a flight, according to Yul. This one na just greeting. The man wan dey go, you know, na governor na, e get appointment, obviously, e get where him dey go before they enter flight. E even stop. The man even stop o, even smile with am. Even if say the smile no cross him heart, una enter the man heart, go know whether e come from the heart or e no come from the heart. Una too much o, online in-laws, eh? Some people, their comment, you go see so much bitterness, so much hatred in their heart for person wey you no know physically, for person wey you never get anything to do with am. Only say e marry two wife. This thing never, since April na, abi? This thing never reach even 1 year to come. People go still dey drag am. I no understand. I say, oh, make I ask all these people wey dey drag Yul o. I wan ask una one question or few questions. One be say, una follow Yul and him wife live inside their house? Una too follow, all of una follow dem dey live inside their house? Wetin una know wey dey happen inside their house? Wetin una know wey dey happen inside their house, apart from say una dey see dem, dem dey come out, dey make video inside car, dey make video, dey go functions together? Apart from that one wey una dey see for camera, wetin be the story about dem inside house wey una know? Una no know. How una know the wife dey marry am? Aside from say they marry when they dey young and they come born children, and Yul dey act movie, people no too know the wife, and later people come know say im get wife. Even when im dey act movie, some people no know say e get wife. Until when they come do interview, im come talk how long im don marry. People come shock say, ah, that time I think im don dey 8 years for the marriage. People come talk, ah, so this guy don marry. They don't know. Apart from all those ones wey dem themselves like this bring am come show una, how many things, many wetin and wetin you know about their life wey make you think say na to dey drag you yourself na im be the, who tell you say na you you suppose dey drag? How you take know whether na you you go drag, abi na Judy you go drag, abi na May you go drag? Wetin you know happen? I know say some people dey drag them like this. They think say if they drag, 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 then May go open up, come talk wetin really happen. Or if na Yaw dey offend, im go come out come talk wetin the wife dey do am. Na that time una go say, eh. Even sef, I don see one comment where person come talk say, say May dey do krukre krukre waka, na im make Yaw come leave am. I don see one comment too where person talk plenty plenty things about May, na im make Yaw come leave am. People go just wake up one morning, boom, come with one news, come talk say na wetin happen wey make this one happen. They no know. They don't know the full gist. They don't know the full tori. Na so they go just carry am dey go. What if these people wake up one morning now come say, ta-da! Na prank. Wetin una go do? Online, oh, make una rest na. Eh? Man, the dragging don too much. If you see where people dey write give am, say, May no dey near Soludo. Say Soludo no get wife, no get two wives, na only one im get. Say, ah, you no see how im dey tap you, you no wan get anything to do with person wey no get morals like you. Ah, ah, ah. If you see comments, people say, ah, ah, wetin you dey talk? Soludo snub you na. You no see that laugh? Na snub im snub you. This one, that one. People, make una rest na. Haba, e don too much. Everything good, everything bad. But e get as you dey do, you go do that thing wey you think say e good too much. You go come dey do bad again on top. Besides, how una dey fight for another person, dey carry another person sin for una head? I no get. Sometimes when I read some comments, e go just dey funny me. Eh? Una no know who dey at fault for this their marriage thing, because sometimes, I don talk am before, sometimes you go do person something, the person no go talk, no go come and come talk wetin you do am, but the person go do you something wey go loud. Una no know, because every action get reaction. Una no know wetin don happen between these two people in their 16 years of marriage. Una no know how they take live inside that house for 16 years. And besides, shey we dey here dey talk say anybody wey no dey happy, make e waka? Shey we dey here dey talk am? If they no dey do you well, make you comot. If they dey do you well, make you dey. Instead of you go come and come begin, we go begin go dey do RIP, make you pack your kaya, comot. So una no know whether na the situation now. Maybe Yaw no dey do am well. Na so the wife tell am say, oya o, waka comot o, I no wan see again o. Na im waka go meet Judy. Una no know. Una no know whether na the wife no dey do am well. Na that one come see person wey dey do am well, na im waka follow am. Una no still know. All una don know say they don talk say they marry. Even the proof wey we get for the marriage na movie wey they act. So I no know why people still dey tear their pants, dey tear their boxers on top this matter. Even men too. Even men o, wey we know say if they say, okay o, make we check which people good, they no even reach 10%. They follow dey drag May. Sorry, Yaw on top. They drag her. Where they go? How many women you don impregnate wey you no marry? Make we start with that one. How many women you don promise marriage wey you no marry them, you go still marry another person? How many people you don break their heart? You wey dey point am now, you be saint. You no dey do anything. Saint who? No dey do anything, dey drag another person. Make una rest abeg. This dragging don too much, and una no know the full gist. Na im be the koko sef wey una go sit down dey sing on top of another person head. Make una rest abeg. E don too much. Una don talk am, we don hear. E marry second person, e no tell im wife, which me I doubt say such thing happen, say im wife no know say all this thing dey come. But the thing be say, as e pop up for social media, e come be like that. Una no know, person fit be the one wey dey do bad thing. Una know as all these rats dey go bite you, dey blow you breeze, but they go dey do like say na dem be victim. Na until the truth, everything come come out, then you go know say, ah, I think say this person. Na wetin una wan hear? Una wan hear the true, the full gist. I know na why una dey drag am, but thank God o, you get brain no go answer una. No go answer una. Good like that. And him don come out come talk am say people wey dey drag am, people wey dey talk plenty plenty, make dem rest. Make you no dey talk about am, dey get hate in your heart, dey envy am. Dey happy for am, because if you dey happy for another person, na so your own good thing go reach your hand. Na law of life. If you happy for person, you go get your own. If you no happy, even if your own dey come, e go block. Na so e take be. So make una rest, make una no dey drag am. Na wetin I say make I come give una, eh? Una bye bye, and no forget to subscribe if you never subscribe, eh? Make I go gather other things come.